Co pan tam dźwiga? Łóżko. Żenia, co chodzi? Gdzie my stojemy? Ja wszystko czuję. Pan jest cudowny. Co tu jest w tych rękach? Wybawca, szybko. Ja nigdy nie masażyrował psa. Pan mi się podoba. Dziwnie ludzie się tu ostatnio powprowadzali. Co pan tu widzi? Krugi? Ja punkt. Miejsce urodzenia Czarnobyl. Może pan jest napromieniowany? A może pan potrafi robić hipnozę? Закрой глаза. Ty pogrążaешься w siebie. Śniegu już nigdy nie będzie. Słyszałem, że ma pan duże możliwości. Tyle piękna na świecie. Я твой целитель. Я забираю твои несчастья, твои страдания, твою болезнь. Теперь сделай глубокий вдох.